Горный Лугун атамай нехлиега төрүттөмүтө бүлүйдөх сүй сүрбө бесила. Онно сөптүбө хенерен Советский Союз жароя Владимир Лонгин афатынан атамай орто сколата тоңхон сахан билетеді. Бо осколага үйнен, үйренен, итиллен тақсыбыт республика улу салаячылара үгістер. Бир кентуттар кейлернен юридической наука кандидата, юстисия полковнига, генерал-майор Макар Яковлев, онна прозаик суриячы Петр Авакумов болалар. Советский Союз героя Владимир Лонгинов атын ылан улуска бир бастың үлелек осколанан атырар. Тахымынан, икки хайысхана талбыппыт гуманитарный онна агроскола хайысқатын, онтон программа развития бұтын агроскола тыгар нелене, онна коллектив были уйнен ханатынан агроскологы бейтчуга сайыппедулкаттан трудовой воспитанияның директорына біттен бұл хайысқаны таламыз. Екетігінші бес ұллаққа тұғаты кандидат бұл бұл бұл, екетігінші алтағылаққа агросколы статуыны бұл бұл бұл. Екетігінші оныс ұллаққа республика күрағар бастың аграрный осколы атын ұлары сетіс біттірі. Екетігінші 15 ұллаққа бұян лағыр үлетінен көйені сетігілер. Математика оны информатика ұшутала Айсен Павлов агросколы ұшуталарын күрағар сетігіләқті күттін агросколы бастың ұшутала аты ұлары сетіс біті. Бұл ана енекетін бұл ана ақпыт, бұй ұрақ жылығар теплый теплицаны ұлыққа келдерімет, үліға келдер яқты ақпыттен. Юрюлях тарахинга арасылар выпускниктара аспыты юры көті ақтыған оғы сағы санан юрюлях үйіне юрюлерін тәңі үлестенелер тапталлақ осколаларығар үйіне сайдыыны керені үтеуіні бағардылар үйірәпі тучуталларығар білені біліқтәбет осколаларығар сәмей біліқтарын тұрттаттадылар. Татьяна Алексеева, Саха Телевинен, Тангор.